Blanquita de la Charandemia de Barranquilla para bailar y gozar. ¡Charandemia! Sandra Mora, que tiene la Sandra Mora, que a toda hora llora, que llora. Yo sufro por esa gitana y esa gitana por otro llora. Recorriendo los caminos veo la luz de tus ojos, Mora. Gitana, ven a mis brazos que tengo un beso lleno de hinojo. Gitana, ven a mis brazos que tengo un beso lleno de hinojo. La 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 la, la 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 la, la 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 la, ah la la. Sandra Mora, que tiene la Sandra Mora, que a toda hora llora, que llora. Yo sufro por esa gitana y esa gitana por otro llora. Recorriendo los caminos veo la luz de tus ojos, Mora. Gitana, ven a mis brazos que tengo un beso lleno de hinojos. Gitana, ven a mis brazos que tengo un beso lleno de hinojos. Sandra Mora, ahora llora que llora. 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 Donde quiera que voy yo te llevo a ti. Te la pasas llorando, no eres feliz. Sandra Mora, ahora llora que llora. Que Sandra Mora, ahora llora que llora. Ahora llora que llora. Sandra Mora, ahora llora que llora. Haceré como es con Sandra Mora. Haceré como es con Sandra Mora. Sandra Mora, ahora llora que llora. Sandra Mora, porque llora que llora. Sandra Mora, ahora llora que llora. ¡Juega, Saúl! Saúl Correa. Aprieta, Saúl. De las blancas y las negras. Vaya, profe.
que llora. Ahora llora que llora. Ahora llora que llora. Ahora llora que llora. ¡Vamos, Oscar Gertrud! Ahora llora que llora. Ahora llora que llora. ¡Noelia! Ahora llora que llora. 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 Buena Noelia en el violín. Zambrano, Zambrano. Noelia. Ey, en el bajo. Toca John. Toca John, toca John, toca John, toca John. Sandra Mora, ahora llora que llora. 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 Sandra Mora, ahora llora que llora. Sandra Mora, ahora llora que llora. Sale el Sol, el magazine salsero en este formato de canal de YouTube, sigue con su objetivo de localizar a los artistas que sacan la cara por nuestra costa caribe colombiana en el concierto de la música afrolatina. Hace poco en nuestro formato de radio lanzamos el trabajo de una orquesta recién constituida aquí en Barranquilla. Se trata de Charandemia. ¿Qué es Charandemia? Vamos a ahondar detalles sobre este tema. Tenemos aquí en estos momentos a dos de los integrantes de este nuevo proyecto musical que, repito, se lanza desde Barranquilla para todo el Caribe y para todo el mundo. Comencemos hablando con uno de los fundadores de este proyecto musical, Paul Leiva, quien me acompaña. Paul es timbalero y uno de los socios fundadores de esta orquesta. Pregunta obligada: ¿cómo nace Charandemia? ¿De dónde surge la iniciativa de crear esta orquesta? Bueno, primero gracias por la invitación. De verdad, estamos muy agradecidos. Su trabajo nos permite llegar a las personas. ¿Y qué es lo que queremos hacer? Gozar a la gente. ¿De dónde nacimos? Somos un grupo de amigos del barrio que
pues somos bordilleros, conocemos la música, conocemos bastante de la salsa y pues se nos dio en tiempo de pandemia el interés de empezar a hacer un proyecto musical. Pues como que no había mucho que hacer, todo el mundo encerrado y pues decidimos tomar como que el reto de empezar el proyecto de un grupo musical, pero con un estilo de verdad que nos gustara. Pero digamos que no pensamos que fuera a llegar hasta el momento, hasta este momento en que estamos. De verdad que hemos tocado en varios sitios, le ha gustado a la gente y hasta el punto que tenemos ya un disco inédito. Un tema propio. Sí, señor, un tema propio, de arreglos propios y pues con la participación de Niver, que es nuestra voz líder y que nos colaboró mucho en el tema y quedó súper genial. Niver es quien nos acompaña aquí, con él vamos a dialogar en unos instantes. Queremos conocer un poco más de esto de charandemia. Bueno, charan o charanga, ¿no? El formato. Sí, señor, teníamos el grupo, pero no pues, queríamos darle una identidad. Y entonces a mí se me ocurrió como que, bueno, estamos en pandemia, estamos tocando música de charanga, pues vamos a hacer como una alusión al tema. Entonces yo reuní las dos palabras, charanga y pandemia, y nació Charandemia. Charandemia, una orquesta nacida dentro de esta pandemia. Bueno, es interesante eso del título. Hemos estrenado en nuestro formato de radio el tema Ausencia, que es un vallenato ya bastante veterano, de los años 70, pero llevado a esto de la salsa. ¿Cómo fue esa idea? Teníamos una idea y en tiempo ya de pandemia también nos sentamos con nuestro director Saúl en una casa con un MIDI pianito y dijimos vamos a plasmar una idea que tenemos. Y pues nos sentamos, pusimos la letra y entre todos le fuimos agregando un poquito al disco Ausencia del maestro Jorge Oñate. Y pues la dejamos ahí, hicimos los arreglos, pero nos dedicamos como que a otras cositas. Y nos dimos cuenta que teníamos una buena pieza ahí. Falleció el maestro, que pues dejó una trayectoria enorme y quisimos como que de verdad materializar eso, ya de la maqueta que teníamos a un sonido ya más real, vamos a materializarlo realmente. Y pues eso fue una experiencia de verdad muy, muy buena y fue algo que hicimos de verdad que sentíamos que teníamos que hacer. Y nos fuimos a un estudio, estuvimos de verdad casi un día completo entero con el disco. Fue una experiencia para mí primera vez realmente, para nuestros músicos algunos también primera vez. Como te digo, somos personas que estamos empezando, pero estamos apoyados de verdad con músicos de verdad con mucha trayectoria, como Niver, Saúl, que también es un pianista excelente de verdad. Y se dio el disco Ausencia con arreglos propios, con formato de charanga, violines y con flauta también, de verdad, con un arreglo que de verdad ha gustado mucho y está, como nosotros le decimos que eso es un hijo propio, eso nació de verdad y lo queremos de verdad sacar muy, muy, muy adelante el disco. Ahorita vamos a hablar de cada uno de los integrantes de esta orquesta, él nos ha mencionado algunos, pero vamos a hablar con la voz líder, la voz que, entre otras cosas, le puso el carácter aquí a ese tema que se llama Ausencia, de la autoría del maestro Santander Durán Escalona, interpretado originalmente por Jorge Oñate, el cantor, el ruiseñor del Cesar, que en paz descanse. Sabroso, sabroso, sabroso. Ese es el disco. Ausencia.
eternamente tú vivirás tatuada en mi mente. Oye, Saúl, si ella no vuelve, me mata el dolor. ¡Charandemia! No quiere decir abandono. Escucha lo que te voy a decir. No quiere decir abandono. Ojalá que en mi camino. No quiere decir abandono. Ay, yo quiero que tú vuelvas a encontrarte conmigo. Quiere decir abandono. ¡Vuelve, mami! Oye, mami, charandemia para ti. Bueno, chévere porque también se rinde tributo a los músicos nuestros, música de la costa Caribe. Niver, cuéntenos, primero que todo, bueno, cómo se integra a este proyecto. Nosotros conocemos su trayectoria, conocemos de su gran carrera artística, pero ¿cómo entra a un proyecto nuevo, novedoso, novel como este? Bueno, buenas tardes para todos. Esto te cuento que surgió, no digamos que ahora, porque ponle tú, antes de la pandemia hubo algo como que parecido, pero armado por otro músico, ¿entiendes? Con el mismo personaje, director de esta banda, que es Saúl Correa. Precisamente en Tumbao, cuando estaba en la 44. Entonces ahí armamos la página y me dijeron, no, que estoy armando este grupo, vamos a hacer un toquecito ahí y para que tú estés en ese grupo. Y yo, bueno, listo, vamos a ensayar y vamos a montar los temas que son. No, que charanga, pura charanguita y pura pachanga. Y digo, eso a mí me gusta. Claro que sí. Vamos a hacerlo. Y comenzamos a ensayarlo y tocamos allá en Tumbao en la 44. Pasó el tiempo, vino la pandemia, yo dije, me quedé picado. Yo quedé picado con ese grupo, sinceramente. Y yo, inclusive, buscando el teléfono de Saúl porque no lo tenía, hablé con una prima de él, Verania. Me dijo que ella es prima. Tremenda vocalista, entre otras cosas. Claro, sí. Ella está conmigo en otra orquesta también. Entonces, ella me dio el teléfono y yo empecé a llamarlo, a poner, pero Saúl, tú sabes que Saúl como puede contestar o como no puede contestar. Es así. Entonces, bueno, total que pasó el tiempo y él me llamó. Me dijo, Niver, ¿qué tal? ¿Cómo está mi hermanito? Niver, lo que pasa es que ya armamos la banda y entonces vamos a grabar un tema. Ahora sí. Y entonces, para que me hagas el favor, para si tú puedes, para que me hagas los coros. Ah, bueno, listo, papá, esa cuenta conmigo. Listo, va. Vamos, pues yo llegué. Quietecito, voy a hacer los coros. Y de pronto hazte una guía ahí. Comenzó a cantar el tema y no, esa vaina así, man. Así quedó. No, de eso así, man. Ey, vamos a hacer trabajo. No, ahí quedó el tema, listo. Y yo, ey, ¿cómo así? Yo no iba a hacer los coros. No, deja eso así, eso quedó, déjalo ahí, eso está lindo. Así sucede. Y por ahí comenzó la vaina, ¿cómo te parece? Así pasó con Barranquillero Arrebatado, una prueba y quedó. También lo mismo, como el tema de Quisiera, de
que canta. ¿Quién es? El de la solución. También que lo hicieron de último ya para que quedara, para rellenar. Y fue el que más pegó, imagínate. Rueda también pasó, con la rueda también pasó igual. Fue algo hecho ahí en estudio y de pronto fue el éxito, el boom. Bueno, y fíjense, usted llegó como invitado y resulta que ahora aquí nos dice Paul, voz titular de Charandemia. Bueno, ¿cómo te parece? ¿Qué responsabilidad? No, sí, yo encantado porque a mí me encanta esa música también. A mí me encanta toda clase de música porque yo en mi casa tengo música de todo. Tengo balada, tengo rock, tengo de todo y yo interpreto todo eso porque a mí me encanta. Niver Velázquez tiene una trayectoria, de pronto el que no lo conoce, Niver Velázquez hizo parte del clan del Joe Arroyo, hizo parte de todo eso y ha actuado con otras orquestas, ha estado incluido y con Gabino Pampini, ha trabajado con muchas orquestas, es un cantante de trayectoria, no es un aparecido en esto. Por eso que de pronto ellos tienen esa fortuna de contar ahora con el aporte vocal de Niver Velázquez. Claro que sí, así es. No, y yo contento también de que me hayan llamado para este proyecto. Y ese tema pues a mí también me encanta. No porque lo haya hecho yo, sino que está bien, en los arreglos y todo están bacanísimos. Perfecto. Ese es el tema que estamos nosotros impulsando en estos momentos y esperamos poder desarrollar el trabajo y el proceso de más temas de Charandemia. ¿Quiénes integran Charandemia en este proceso que arranca? El pianista Saúl Correa, director musical. Estamos Noelia Zambrano en el violín, que también su trayectoria impecable también. Está Oscar, nuestro flautista, Oscar Pertús, él es de Sabana Grande. Muy joven, pero tiene un talento muy bueno. Está Gerson González, él es nuestro conguero. Sí, señor. Tenemos a Carlos Salcedo, él toca el timbal, el bongo. Sí, señor. Bongocero. En el bajo tenemos a nuestro amigo John. John es de Galapa, bajista también. Muy bueno. Y yo estoy en el timbal. En las voces tenemos a Niver Velázquez como voz líder. Y tenemos también a nuestro amigo Tony Solera. Tony Solera, que también es nuestro cantante y también nos ha apoyado muchísimo. También tenemos al profe, que es un gran músico en Barranquilla, que nos está apoyando con el güiro. Y pues básicamente esos son. Sí, esa es nuestra orquesta. Estamos en, digamos, una mezcla de músicos con grande trayectoria, ya tú lo has mencionado, y con los que estamos aprendiendo muchísimo, aquellos músicos que nosotros no tenemos tanta experiencia, pero que pues sabemos y digamos tenemos ese conocimiento musical empírico, pero que tenemos de verdad en el oído aquí los discos, y que eso es la ventaja que a veces tenemos y que nos hace dar la mano con los músicos como Niver y como ellos, que pues poco a poco nos estamos conociendo y estamos de verdad llevándonos muy bien. Es una organización que lleva esa política de mezclar la juventud con la veteranía, y eso da buenos resultados porque se ha probado en varias instancias, no solamente en la música. ¿Qué hay en cuanto al repertorio? ¿Cómo están armando ustedes esta parte ya en las presentaciones, además de hacer lo que tiene que ser en grabación? Bueno, nosotros tenemos un listado de canciones que por defecto, digamos, lo decidimos internamente, pero quisimos darle un toque nuestro. Nosotros no nos queremos salir de la línea de la flauta y el violín. Exactamente, no nos queremos salir de ahí. Tanto así que hemos buscado discos pues charanga, normalmente que nos quedan, digamos, en el formato nuestro, y pachanga también. Pero también hemos tocado salsas como Marchi, un disco que es muy conocido, que levanta al público, que es muy conocido en el oído de muchos salseros. Pero lleva mucha línea de trombones y de metales, pero nosotros lo hemos adaptado también a la línea nuestra, y se ha escuchado bien, se ha aceptado bien, lo hemos tocado aquí en Tumbao,
La gente se levantó, le gustó. Yo quisiera saber que yo te he hecho. Yo quisiera saber por qué razón huyes de mí. Dime por qué, porque no tienes derecho. No admito que tú me trates así. Si te ofendí, di que te he hecho. Dime por qué, que yo te ofendí. Si lo haces por traición o por despecho, ay negra, ven y ven donde mí y dime qué has hecho. Yo te doy si tienes la razón. ¡Ay, ay! ¡Vuelve, negra linda! ¡No me des tortura, mami! Tortura china.
y estamos encaminados a esa línea digamos, de mezclar la salsa, pero también con la línea nuestra de charanga. Tenemos unas ideas también, tenemos unas ideas de adaptar muchos discos que están en el vallenato, llevarlos a nuestra identidad, como es el caso de Ausencia. Pues gustó mucho, pero no es solamente esa idea que tenemos muchas más, de verdad. Hay un montón de ideas que es lo que como que nos llama la atención, que es lo que nos pica, que es lo que como que nos motiva. Oye, de verdad que tenemos este disquito, Saúl, Niver, mira, ¿qué te parece esto? Y hay muchas ideas ahí, y eso es lo que nos satisface, porque estamos proyectados a de verdad cosas muy, muy, muy originales. Esas cosas quedan ahí de pronto en reserva, porque ya soy reserva de la música que tiene preparada Charandemia. Imagínate con este primer tema que apenas se hizo y está gustando ese tema, porque ya los estoy escuchando por ahí. Y a todo el que le hemos puesto ese tema, pues dicen, oye, pero esto está increíble, está bacanísimo. ¿Cuándo van a hacer el lanzamiento? Así me pregunta la gente, y de verdad que está muy bueno ese tema. Interesante esto que estamos conociendo, la integración y la salida ya como tal del este proyecto que se llama Charandemia. Yo pensaba que era Charanga Academia, no, resulta que es charanga hecha en pandemia, en un formato de una orquesta integrada en medio de la pandemia, para que vean ustedes que lo que siempre sosteníamos, y estamos sosteniendo, los músicos en la pandemia se inspiraron y tuvieron más tiempo para desarrollar talentos. Este proyecto musical precisamente es un claro ejemplo de eso. Bueno, pero ellos nos pueden adelantar aquí en Charandemia algo que se pueda decir, que se pueda mencionar sin violar reserva musical, no sumaria, música, de un proyecto que ustedes puedan estar ya, o que ya estén trabajando. Sí, tenemos pensado un álbum realmente especial, ambicioso, algo diferente, que vamos a hacer un homenaje de verdad a la música colombiana, y vamos a llevarlo a nuestro formato. Tenemos mucha confianza de lo que vamos a hacer, porque las ideas que tenemos entre los líderes del grupo nos impresiona a nosotros mismos que no se haya hecho algo así antes, y lo tenemos ahí pendiente, y pronto sabrán del proyecto. Estamos seguros que el 2022 ya será el año para cristalizar esto. Claro que sí, por supuesto, de verdad. Ya eso están dando, y pronto conocerán. Sí. Amigos de el Magazine Salsero Sale el Sol, en este formato de canal de YouTube, esta es Charandemia, la nueva orquesta, el nuevo proyecto de Barranquilla para todo el mundo. Agradecemos a Odin Alarcón por cedernos su sede aquí en Tumbao, la esquina del Melao, para dar a conocer estas nuevas noticias musicales que sacan la cara de nuestro Caribe colombiano ante el mundo. Hasta una nueva oportunidad. Charanguita de la Charandemia de Barranquilla, para bailar y gozar.